the present president of Eha. Sorry if I use the statement, you are not worth to be a leader. Don't be offended, the present president of Eha, you are not worth to be a leader. Just as I mean. All the Happiness Osa team, we are all 22 in numbers. Okay, as all of us just start am now, we dey sometimes dey go location, dey do advert. My brother, see, Siriana Venus. This life, eh? You say the way Owen Hart come dey throw words. This life, what I understand about this life, that everybody have this freedom of speech. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about this our brother wey dey Nigeria, wey say him name na MC Happiness. This our brother, I no understand you sometimes, sha. Like, the way wey you take dey talk sometimes, like, the thing dey really dey shockalize me. Because I no understand. Wetin go make you address the president of Eha? Why you go address am like that? Say he fail to be, is not a good leader. Like, seriously, I no understand. Why e be say if una dey another place, maybe una dey Igbo land now, una dey on another place, dey act film now, dey do things, una go dey respect them. But una own fellow Benin, una no dey wan respect them. Why una dey behave like that? Dem no dey see association wey be say dem no dey suspend person o. No be only Benin dey do that thing o. No be only Benin. Even other tribes dey, other places dem dey do am. Nollywood, you think say dem no dey suspend people? Una no remember one girl wey cry out that time say Chizzy no let am act film? You know wetin dem do that girl? Dem be wan just stop her for Nollywood, say make she no just act again. She have to come dey beg, cry, come out again, say dem wan stop her, make she no act again o. Abeg, make una help am beg o. She was begging. Una think say na only Benin people na dey, I no understand una sha. Ah ah. Why e be say if Benin just do their own, una go just dey vex? Why? Go see all of them now wey dey go dey act for Igbo land. Dem dey respect them. Dey carry them like queen. See the other day na, shebi you see the other one, he run go dey do surprise birthday for Uche Nancy. Dem dey respect, dem dey do jejebility follow them. But their own fellow Benin o, dem no dey wan respect them. I dey battle una o. If Benin just do, una go just dey vex. Eh? How you go just come out, come address, if una just dey the social media, eh? No respect again for anybody. No respect again. If this Eha president say this guy no be one of them again, Owen Hart, I no see wetin una wan kpeme for. Because dem first talk am. If anybody, if they see anybody with them, that person is a goner. Eh? So now Owen Hart supposed to dey expect am. Say dem go suspend am. So why una go come out dey address the man like that? E no good, eh? The way una take dey behave sometimes. Like, seriously? I just shock now as I see this video. They say Happiness, dey control your mouth if you dey talk sometimes, eh? Okay, wa cover that akinja kula. Dey control your mouth sometimes. Bye, everybody. Please help me to share this video. Ma put the video, make una see wetin he talk. The present president of Eha. Sorry if I use the statement, you are not worth to be a leader. Don't be offended, the present president of Eha, you are not worth to be a leader. Just as I mean. All the Happiness Osa team, we are all 22 in numbers. Okay, as all of us just start am now, we dey sometimes dey go location, dey do advert. My brother, see, Syriana, Venus. This life, eh? You say the way Owen Hart come dey throw words. This life, what I understand about this life, that everybody have this freedom of speech. Are you getting it? Everybody have the freedom of speech. No be you wan tell me wetin I wan talk. You dey hear me so? Even if Owen Hart throw words, according to the way you guys suspended Ebony Obasi, dem say if any actor or actress is to act or do anything concerning movie with her, e no mean say, okay, or well, Gary Evan for area if you to her. Ime na ya, if I happens to be the family of Owen Hart, sorry, Ebony Obasuyi, beni I suspend all time industry ni re ni ania. Eh? Beni I suspend all time industry re. Ido we run dia suspend the industry, awe na igwe we mi ro pa igi to uku na to we. Oh, yeah. Are you getting it? We got to behave mature sometimes. We got to behave mature sometimes. Well, I mean, man, because when you give power to slave, na so dem dey misbehave. When slave see one small power, na so dem dey misbehave. That's the reason why everybody, before you go give person leader, you got to look the way they take dey. Are you getting it? I wish na so all the president wey don dey, yeah, na so they take suspend, suspend, suspend. We sure we too where I'm man lead the way na. The way you dey suspend anyone, me, I dey even me na the your we. We no don even know now. Come and pay so so far. As e come be say the present president of Ean now, or all the whole Ean Kemani, the Obojo Iye Keja Duoze, na ya fair fair. Okay, the best solution to settle matter in between the Ean members now is suspension. I'm so happy about it because we, the new generations, we see they come. Come into na legacy. If I'm not mistaken, me have a DMV weso. Iso have a DMV. My yard way. Na hwe obiomo ja no piapa na tie we. Umiamia. The president of Ean, if I'm not to go too far, but the president of Ean, me, I never cool. Owe, if not say, man was suspended now, that make me because, owe, na ma say, I rub your mind, I will not do say. Okay. Okay, Rami. Eribo, e no tuari wa. Okay. Me tuaje ma gbon me. E follow anywhere now. I tuari wa. E no tuari wa. E tuaje ma gbon me. E ya fi opo gwa o. Iya ya de ba o gboka. Many of them know the truth for there, but because of the fear. Are you getting it? Many of them dey inside there, but because of the fear, say if they talk just now, they don't know the action made that person wey dey power the president. A president here, one money here, is a picture president. Is not active. In case you don't know today, no. The present president of Ean, Edo Artists Association of Nigeria, is not active. He's not even fit to be a leader of anything at all. He's not active. Through here, eyan ya gun through here. Ọmọ náà lè through here gun ni. Ìyàn tẹ̀lé pé náà wá ayé the present president now. But ọdọ reason ìyàn àdó ayé present president. Ìyẹn náà dúró sí náà yà fẹ́fẹ́. Àgbọ̀n àwẹ̀ òkó náà mẹ́bí nu jáde. Ìyá akéwọ́ máa gbọ̀n wẹ̀ kí. Ẹ̀ ọ́ sí ẹ̀ ní àná rẹ̀rẹ̀ nọ̀rọ̀ náà. Ní àná rẹ̀rẹ̀ mú yọ. Through him, through the present president, na the bad people wey dey inside Edo movie industry take dey talk so. Through him, na dem take dey talk. Na make na mu ya obegbe. The present president of Ean is not active, is not fit to be a president, is not fit to be a leader. Ẹ̀yin suspend out of hatred. Èmi ní ata mi ẹ̀yin ìyàwó mi. Mo tàbí ní ẹ̀jẹ̀. I don meet am many times for show. This is MC Happiness. I don meet am many times for show. Ave MC 15, 20,000 naira. I very power na just suspend them na MC 25,000. Or Jose city now. Okay, this kind person tomorrow now go be governor. Well, we say the present government wey we dey face for Edo State now, they are worst. This kind president of AN now go come be governor. I cite you, my DOP, one of the highest media man in Edo State. Austin, 1 minute. I cite you, Baba. I respect you. This is MC Happiness. Swale Baba, happy new month. So this present president of AN now, person like this one now go come be, he go come be, what is it called? He go come be leader tomorrow now, or go come be governor. How una say move? How una say? How una think say the issue go be? No really wa go egwan or the police or your arrest eh. Eh? E reason na say, oh, we, yin se pe be bie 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 bi wa mu yen yi, o viere na ladian. Oh, Pretty Brown. Na only one phone. Even the phone now, I don't even dey get fault. Nene phone. Nene phone, yeah, my fault. Na only one phone. Now I dey use. Last year, I do my phone for your way keke. Na only one phone na MC Happiness dey use. If I tell wa bun, if I be tama ogben, so ni I contribute, ni I gun ayo, if I name maunu. Because the way we dey face some kind issue for Benin here, mostly for this industry, so egbe we me we, ya ko gi ma no de, na ya ko gi ma nwa. Ya ko gi ma nwa. The air president is not even active. If you see the appearance of the man, he say the way you dress, that's how people will address you. Emani wa those who wear now, they are not recognized. You guys should go and change that name. Ean. It's not Ean, it's Bean. What's in that Bean? You guys are not Edo Artist Association. You guys are Benin Artist Association. Benin Artist Association, because in some part of Edo, you guys are not recognized. Someone like the president, the present president of this Bean now, because I will be offending myself by calling you guys Ean. Someone like the present president of Bean. No, if not that thing, I go park bypass it ba. I want by no recognize it. What better I even if you way or no the agbo ra shi. Okene, Kogi State. You are not recognized. The problems we some of some Benin people, the problem we dey get be say, gwi man, he go repo, but man, so we bo ginya, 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 ginya. Eru obo, eru owe. We mi ma no wu yo bo no na no ya lo ya no ya mu egbo eri oto no mu yo bo no e. Gitan, gitan, gitan. Ojara we wo ru kpogo. Ayi gbe no ri ere, ogbe na zin gbe na ogun ere. How many of una for the movie industry, Edo movie industry, Benin movie industry? Sorry for using that word, Edo. How many of una for Benin movie industry go fit use, go fit boast? Say for only one location, they dey pay una 50,000. We no money ladian. In case if you don't know today, I was once a member of Edo movie industry through Mo Inogie, popularly known as Ibabe Suku. I removed myself from that webu because the way they no go tell me through Mo Inogie, Ibabe Suku. Wagimeo. Benin, some of them wey you see for road, because of the way they dress, they looking so dirty, like, they are so dirty, stinking. Ekwegi we tun yan we, ipadomo o, ipa ni, ipa ni me television, ipadomo o, no. That's not, we got to be mature sometimes. I mean, John, so ni ruwe ori wa we mi, o kan here se. Because they know the truth. Fear no one let them talk. Many dey inside wey know the truth, but obiere adozenu nu ebani awa re the movie. Ave 2000 are na location. E kin be ami oni oni pa yen te be ya sustain. O se ni so na yobo gunu, yan na de ba o agboka. Any successful actor or actress from Edo, from Benin movie industry, movie oya make una ve o, because they no get money, they no dey pay. Dem no get money, dem no dey pay. The superstar wey Benin movie industry, no me face ne no make name ne near as a 50,000 na relocation pa. That sorry, anyway, 2 weeks location here. Up play screen row abi screen part, my me at here. We are 2,000, 50,000 naira ne. When you no kin to bomu. Eke no kwa jo any me. Come and prove me wrong. Wa do prove me wrong. Where for like a week location, you na face, you get name for the movie industry. Dem dey pay you 50,000 for location. Do ton bomu. Omo Balance the other day, other okpa dagbi fun ene vedere oni. E obiere na complain we ah yen reset do na. Ege ni o salo bada wa be wo ge vedere. Bu yen reset do ni ado na. Wa mu yen be location e ti gero ugbe so ado imi yi 5,000 naira. Nini 5,000 naira e be so location ni and dem no dey give am complete. But so have do gia gia have do you go na yan yi so by transport money ya no. Benin movie industry is just to promote. No, no, no. It's just to promote our culture. Dem no get money, dem no dey pay. Those people fixing themselves inside, the money wa mo gbe anju we ni no zin gbe we. Aro yi ni akọ agbamogba wo. Akọ agbamogba bo aruwe ni na aro. Iya ma iya reva ni because of the money. They are there just to promote our culture. Are you getting it? They are there to promote our culture. They are not there because of the money, because the industry, they don't have money. Okay, let's see whether it becoming wayako Edo first daughter. Ebony Obasu, e becoming wayako in the industry. Believe me, by now, maybe for don link so many people to Nollywood now. The real Nollywood, they want gone. Maybe for don link many, or if I don link many of all those Edo local actress, if I don link una enter now, but it become a amasoma. Amasoma. She's living fine now. Believe me, maybe by the grace of God, now in Ikobese location in Ajo every day. Follow our update, you will see what I'm trying to say now. Eh? She's living good. Akwa wo kan fi otono bi man, you suspended her just because matter wey no even reach anything wey una go say, okay, you come here, you come here, you come here, you come here. Put everybody to order. Human being on his right senses being a leader, that's how they do things. In case if you guys don't have anything upstairs, call this one, call this one, call this one. If una say maybe una no go pay fine, no come again o. People wey hear am go say, ah ah, they say make you go pay fine. As you no pay now, so how you say make we come do am? You offended them. So for that simple reason, go and abide to the law. They say make you pay fine. If you no pay fine, they no wan see you for the industry again. So that one na another different case. Are you getting it? It's another different case. What's the name of this? What is it called? Osagbovo Edward. In case if you don't know, or in case if you wanna know, eh? Owira no ribe goma aya koko. I'm not a social media presenter. This is MC Happiness. And it's gonna be a warning, a very big warning for you. Maybe this is your first time of coming to this platform. It's gonna be a warning to you. If you know you are not comfortable here, you better pack your bag and baggages and get lost. How dare you? This is how you people will keep quiet. Ewadoriafo, emi Ewadoriafo. You telling me I'm coming up? If I'm coming up, is it your business? How is it fucking your fucking business? Do you know you can wear? Okay, I'm coming up to meet the mess, and you are advising me not to talk, to keep quiet. I don't know if you guys don't think before you do. That's the only problem me, MC Happiness, having with some kind of people. Okay, thanks so much for using that word. I'm coming up. Memory just dey come up. Okay, I dey come up. Where me dey try? That is the goal wey me dey try achieve. The front, I don see say na dirty dey put. I no go find cutlass. I don see say na bush don grow for everywhere. I no go find cutlass as I never reach there. Na so that if I reach there, I no go bother come dey come back, come look for cutlass again. We kwe me nwa na nwa so I go for Edward. We kwe there. Ogba. Ekeni meri ye me bege wuri ane we inzo ne bo. Beni ma esumo dia ni ya keke wa ke wana gwale opia. Ni kan ya agbon. E ni be so don ni do bege iyun gele na o ike gbe ade. Idori agege. You are a stupid man. You are a stupid somebody for using that statement. Saga. For using that statement, saga. I'm into the anything concerning entertainment industry. Find MC Happiness. I know if Onwe or Ebony or those people wey be say they also dey get BB for, if they happens to be your loved ones or your family, but as they no be your blood, so e no concern you. You go clean your mouth. If you see who dey try to embrace peace, wey dey on area him. Osagbofo, whatever you call yourself, please, if you know you are not comfortable here, you excuse. Yeah? Go and ask Mo Inogie. Mo Inogie, popularly known as Ibabe Suku. Reason the period wey e take do that movie, Ibabe Suku. Through him, that should be 2015 or 2016. Through that period, na I take enter movie industry. But I see their character. Imagbese here, e na move. Because we are mere so the location, unu ya dey pe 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 pe. We are mere no guan. Ekwe gbu we amu we. But we are mere the location ya, you know, ria na ria na ria na we are do go man no guan. You will be ashamed of yourself. So wa ga lo enwa gbe. So before you talk to somebody, o ke ugwa luto ese. And number one, uke we gwa luto ese, uka o ewe, di me awo o na emi ja unu gbege. If we dey get that feelings to ourselves, say, "Oh, I wish na me dey, if I happens to be on this person's shoe, na I go feel." If we dey get am like that, all go ake awe, ake awe yi o dan dagbe. But una no dey.